Буряад Уласта ойн түймэрэй байдал тогтууритай зандаа. Мүнөө дээрээ улас дотор гал табиһан ушар элирүүлэгдэнэгүй. Түймэрэй аюулгүй байдалай тусхай гурим бэелүүлэгдэжэ, ой руу орохо арга хизаарлагданхай. Уласай бүхы 37 ойн ажахынуудта түймэртэ эсэргүүсэлгын онсо журам ажалаа ябуулһаар. Пребывание граждан и въезд транспорта в лес ограничен. При нахождении в лесу необходимо соблюдать правила пожарной и санитарной безопасности. Нарушителям грозит административная ответственность. Физическим лицам от 40 до 50 тысяч рублей, должностным от 60 до 90 тысяч и юридическим от 600 до миллиона рублей. Также за достоверную информацию о поджигателях предусмотрено денежное вознаграждение в размере 10 тысяч рублей. Горячая линия лесной охраны 20 44 44. Түймэрэй аюултай хаһын эхилһэнэй хойшо бүхыдөө Буряад Уласта ойн 97 түймэр бүридхэлдэ абтанхай. Энэ нёдондонай 524 гал носоогдоһон ушарһаа таба дахин бага юм. Түймэрэй болоһон гол шалтагаан гэхэдэ, тэрэл зандаа хүнүүдэй болгоомжогүйгөөр галда хандаһанһаа болоно. Александр Цыренов, Буряад ТВ.